Janet Museveni agambire ebi obu abaire natongozayo ekyeshongoro kya Museveni Uganda nekikwenda ekyayeshongwirwe Aisha Tashobya baingi obu barikumanya nka Aisha Tashi. Janet hoona akozeise omugisha ogu kuhiga eminyeeto okwejumbira omu puroguraamu za gavumenti ezigyendereire kurwanisa obworo. Mbwenu nyabura mwe, abaana bato abatsigazi n'empangare ba Aisha na bagyenzi be, nimbashaba ngu ebyeshongoro byanyu n'ebyo ebi murikukora ebizaano ebi murikuteeranira abantu nk'aha bigume bigire eki byayegyesa. Byegyese empangare n'abatsigazi, mwegyese abantu okutwaza mpora, okutwaza gye, okugambira gye abantu, okujwara gye, okuzibira ebibi nka corruption ei Musinguzi yaaba naagamba, ebyo mubijumirire abantu batiine obushuma. Aisha Tashobya hoona ori kansara w'abakazi kujwekyera omuruka gwa Kyamata omuri munisiparite ya Ntungamo asiimire Maama Janet ahabw'okuhagira entunguuka. Ruhanga aba aturindiire muzeeyi. Maama onyebarize muzeeyi omugambire oti omwishiki waawe omurimo yaagukora kandi gwagyenda gye kandi naashemererwa mbwenu maama. Amakuru aga gashakwa Abudukarim Sengendo. Abarikutunga emirimo batuuyana.